Dorch air, mar-thà. Ah, chì thu an toll a-nis. Air an aire do cheann. Ò, an ceann. Wow, abair sealladh. So, saoil a bheil càil beò ri lorg, dè bhiodh ri fhaicinn anns an uisge an seo? Uill, 's e ceist inntinneach a th' ann. So, sinn ann an uaimh, chan eil tòrr solais. Tha pìos beag solais againn an seo, ach san uaimh fhèin, chan eil solas. Agus tha feum aig beatha solas, mar bu chòir. Ach ann an uaimhean mar seo, chan eil thu a' faicinn lusan, chan eil tòrr, chan eil turas ri fhaicinn. Agus tha fhios againn, mun cuairt oirnn an-dràsta, anns an uisge seo, tha ostracods. Agus 's e sin crùbaichean beaga, beaga, beaga bìodach, 's dòcha 1 millimetre. Wow. Chan ann, agus seo iad ann, agus tha iad nam bheachd gu bheil ostracods san uaimh seo, tha dìreach ri fhaicinn san uaimh seo. Chan eil iad ri fhaicinn àite sam bith eile. So, chan e 's dòcha na beathaichean mòr agus inntinneach ri fhaicinn, ach gu tur tha beatha air tìr mun cuairt, agus sin dìreach an fheadhainn a tha fhios againn ann.